Horas manugot madihita sa luhut na namang dainang nang songoniha ang gipinaribot di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Irenungan singkat dihita di manugoton, imabab 10 na marjudul Atem na Badia. Galeta 2:20 madok, dang awe na manguluin waing. Kristus do mangulu di bagasan nao. Ia mangulu piawan waing di bagasan daging, mangulu marhita-hita na persya di anak ni debata. Nama kaholong yaw, jala na mga diri na mokop aw. Tikuja aya ton, sesong na murado nguluon. Nanang ikusiulaw nokku, holan mangulu ala niya persyaw tu Jesus. Nama kaholong yaw, jala na mangulu di bagasan aw dok. Terus siya may songon ahan ang masa nang terjadi diaw 36 tahun na salpo. Tikiaw dohot tebuk, persya tu Jesus, naung pola mati terpajal iba ni dua silang. Jala boha mangulukku gabe mubasya tiki satro di sadarion. Yesus do namang ulah sudi perniulau ni di ha silang. Sudi naikon ulah nokku ima holan persya sabing. Persya tu ibana. Jala persya tunang nulahonna na luar biasa di ha silangi. Sudah nai naung gabe na punakku dok. Dang alani hebat tu jala alani gugokku. Dang muse alani berjukku marogamo. Manang alani na mangulo di baga satu ni roha. Sudah dang alani au jala dang taringot tu au. Alai taringot tu Jesus dohot ahanang nulahonna di hau silangi do tu au. Tersongon aha nang usaha di Galatia 2:20 sadar doau naikon ulah nokku holan persya sabing do. Persya tu Jesus nalamoro hana mang ulahon akasiulaun nauli di bagasan nau. Yang goon dang taringot tu halubiokku. Dang taringot tu haringgasokku. Jala dang taringot alani habadiokku. Tung sudah tahe hola taringot tu Jesus na mangulu di bagasan audo. Asa boi berengon ngoluna marhite-hite ngolukku. Hala Kristen na mangulu alani hapersyaon dang hola marpakrimat tu Jesus. Bahwa na bodu Yesusi mangurupi dang songoni. Alai ima tung persya situ tu ibana naikon urupani Jesus ibana. Hala Kristen na mangulu alani hapersyaon dakola pay mabukti siya Jesus na mangulahotsa. Ada orang so diulahon. Sebaliknya tahe yang hala Kristen na mangulu alani hapersyaon na tu Jesus ima salak na maju mangalakahon. Manang mangulahon jala persya naikon urupani Jesus itu tu ibana tikki dilakahon ibana patna manang diulahon karjonay. So sada tu dosa damang dainang malahubereng sahalak na diha sugur rohakku bardalan ro dopak au jala huboto nasotolap au makahlongi ibana hapenya nung huboto hatan itu hatta naikon haholongan do yang gumusu. Boy do bototta menang tajaha di Matius 5 ayat 44. Jadi tindakan na nang ulahonokku ima. Asarowa tu Jesus mangido holong nai. Asa marhito holong ni debatai. Boy ya makaholongi jolma nahu hasuguhoni. Dang pala perlu pay mauku perjolo roholongi. Dungi lakahonokku mapatu. Majalo jolma nahu hasuguhoni. Sebaliknya tahe lakahonokku patu berjolo manang martindak mga berjolo. Mga toy jolma nahu hasuguhoni. Jala ikom mga persya. Naikol yaw ni dapat jahuba do holong na itu yaw. Asa boya makaholongi jolma nahu hasuguhoni. Jala tiki patu mangalaka lau maju tu jolo manjalo ibana ditiki tongdo lehonon ni Tuhani holong na tuau. Asa boya mangkaholongi ibana nahu hasuguhoni.
Dohot atana asing, dilihat debatado, ahana perlu diau, tiki maju au, mangalakahon, manang bertindak, dohot persiaon. Hulihon ma tuhamu damang dainang sare tudusan. Tikilawi hita tu ATM, makirim doro hatta, laman dapat hepeng sian ATM. Tikita pamasuk pin, jalata kitik gurang ni hepeng na tahalo mohon, tung proses itu tuduh hita. Nah haruar hepengi, sian masin ATM. Dak pula perlu hita mangidu-idu tu ATM. Dak pula perlu musai hita pula topuk-topuk ATM. Asa di haruarhon hepengi. Holan na paima hepeng harota sabing do hita. Haruar sian mesin ATM. Jalan ada betu tangata. Ala hepeng tadui. Dang perlu hita mangidu-idu di joluni ATM. Asa haruar hepengi. Ala persia do hita di jajini bengi tu hita. Songon nasabah. Hita holan pamasuk kartu sabing do. Mangudoton nomor pin. Jala pamasukon gurang ni hepeng nanang buat otta. Dungi haruar mahepengi. Suang songonido dohot ATM na badia ni dipata. Dang perlu hita damang dainang gabe si pangedoido di holong ni Jesusi. Si pangedoido di habedion na. Di hamaloon na. Dohot hagugoon na. Buasa ala nong mangulu ni Jesusi di bagasan hita. Tentu saja dang boy hita mangido agi AHP na suarong ni Jesus. Dang boy hita marpangido tu Jesus asa dipagi jang rohatta. Jala manggarhon hamuraon. Manang arta pertibi. Jala dang bumusay hita mangido asa dibain hita umura siyan halak na asing. Dohot umuli manang unggateng siyan halak na asing. Asa ukebat tita siyan akaruhata na asing dipakilalatta. Jadi yanggo halak Kristen nang mangulu di bagasan hamunangan ima nang sadar ibana. Yanggo asa sukses dang pola alani na marusaha mangasakun gugu siya dirina sa diri. Alai natoktong perseya siya nasa rohana tupang rupion dohot para laleon. Manang pardonganon na sa magsegomos tu Tuhan Yesus do. Halak Kristen nang marhamonangan dang tung polalu jahiyan ikos congo Yesusi. Alai tunggok las ni roha do ibana dohot pakirimon tunanang ulahon ni Jesus marhite-hite ngoluna sida. Nung nga di persiajar hamu damang dainang mamakke manang manggunahon ATM na badia ni Jesusi hata nauli na buhay pepotta pasor-sorotta di basar rohatta ima. Dang pula perlu hita gabe si pangido-ido asa dapotan holong ni Jesusi hita. Habis uhon na dohot guguna ala nunga mangulu Jesusi di bagasan hita. Mulai ate madamang dainang nang soni hanggi pinaribot siala nang dibigi hamuna renungan singkat di manuguton. Sampai tunapajuppa hita di hari marsugot muse. Tuhan Yesus mana mas-mas hita salutna maulate.